kaminda nan ta. Nos ta pidi, nos ta gradisí bo awe meinta pa loke bo ta hasi den e hogar aki, pero tambe den bida di e yunan aki. I duna e mama aki e pas, e konfiansa, Señor, e siguridat ku abo lo take care di su yunan maske ku nan ta leu for di bo. Leu for di su presensia, pero hamas leu for di abo su presensia, Señor. Danki, Señor Dios, nos ta pidi gradisí den nomber poderoso di Cristo Hesus. Amen. Ku Dios bendiciona bo, mama. Ke mas obviamente ta bisa? Mi tambe ke un oracion. Tres hende mas. Sí, ruman. Primeramente yama Dios danki pa bida ku nos a yega akinan awe, anto tambe orashon pa Señor por bishita mi kas, di mi yunan tambe i treste restaurashon, sanashon i kibra ku tur kadena di maldat den nòmber Kristu Hesus. Laga nos resa. Señor nos Dios, awe meinta nos ta presenta e dama aki. Un sirbidor di bo, Señor, cu ba yama, Señor, y a scucha bo voz, Señor. Pero Tata, nos sa su luchanan. Nos sa, Señor Dios, cuanto e ta lucha den su hogar, Señor, cu su famia, Señor. Pero Tata, awe meinta, Señor, Mi ta pidi bo awe meinta nos ta roga bo pa bishita e hogar aki, Señor. Kisas e mama aki, Señor, ta cansá i cargá. I cu abo, Señor Dios, awe meinta por tuma e carga aki over, Señor Dios. Cu abo awe meinta, Señor, e carga cu e dama aki a bin ta lucha cu su yunan, cu su hogar, Señor Dios. Cu abo por tuma e carga aki, e carga pisá aki, Señor. Pero nos ta yama bo danki tambe, Señor, cu te ainda bo tene tene, Señor Dios. Cu te ainda bo ta dun'é perseverancia, Señor, pa e busca bo cara awe meinta, Señor. Y Tata bo a bisa, Esun cu busca bo cara, esun cu spera riba bo, Señor, hamas lo keda brongosá, Señor Dios. Dun'é dama aki forsa, Señor Dios. Dun'é e confiansa cu e bataya aki no ta perdí, Señor. Cu abo ta bes dje mas cu vencedor den e bataya cu el a bin ta lucha aki, Señor. Bendiciona e dama aki grandemente y laga reza pa su fe, Señor. No fay'é awe meinta. Maske den tormenta ku su bista por keda riba bo awe meinta. Ku Dios por bendishon'é, bendishoná su yunan tambe i bendishoná su hogar. Nos ta pidi gradisí den nomber poderoso di Hesus. Amen. Ku Dios bendishoná bo, mi ruman. Mi ta pidi bendicion pa e pastor Doctor Lesenia. Dios done vida y salud y pa dona direccion a todo e pueblo de Corsou ke ke sirbi Hesus. Y tambe mi ke pidi pa Dios bendiciona nos tur, pa Dios dona nos bida, salud, alegria, exito y tambe nos tur por wak un aña mas de bida y mucho mas y tur asun ke tin yu en Holanda, Hesus visita tur su casnan y dona bendicion a tur e mandatario de Corsou tambe, Dios done bida y salud y sabiduria con guia E isla aki i a nos tur. Dios bendiciona tur hende ke ta aki den con bida i salu i nos duna Dios danki pa tur cos. Amen. A nos reza. Señor nos Dios, awe meinta tin un mama tambe, Señor, cu ta roga pa su yunan awe meinta, Señor. Señor, bo bendiciona su yunan, Señor. Caminda nan ta, Señor Dios. Nos sa, Señor, cu Abo ta scucha e oracion di e mamanan, Señor Dios. Y Abo ta bishita e yunan tambe, Señor Dios. O Tata, awe meinta mi ta pidi Bo pa e mama aki, Señor, cu Abo por dunele e seguridad, e confiansa, Señor Dios, cu maske cu su yunan ta leu for di dje, Señor, Abo si, Señor, lo no perde su yunan for di bista, Señor Dios. O Tata, nos ta pidi Bo pa tene misericordia di e yunan, Señor. I hasi bo boluntat den e yunan aki su bida, i asina e mama aki, Señor, por tin e pas i konfiansa, Señor, ku abo, Señor, ta bezig den su yunan su bida, Señor. Bendishon'el grandemente, Señor. Abo konosé su luchanan tambe, Señor. Mi ta pidi bo awe meinta dunele forsa pa asina Tata e tambe por sa ku e no sta su so den e lucha aki, Señor, ku abo lo ta huntu kuné. I si abo ta huntu kuné, abo lo dunele forsa renobá, Señor. Danki, Tata, awe meinta nos ta pidi gradisí den nòmber poderoso di Cristo Hesus. Amèn. Awe meinta. Dios bendiciona bo tambe. Tin un persona ultimo awe mei. Mi ke pidi orashon komo yu, ami ku mi ruman, pa nos mama ku ta hende grandi, pa su kuido ku el a bira pisá, pa Dios duna forsa i pasenshi pa pa lucha kuné. E ta un trabou pisá. Señor nos Dios, Tata, awe meinta nos ta resa pa e yunan aki, Señor. Señor, bo sa ku segun nos ta bira grandi, Señor, Señor, nos ta haña nos ku e krechenan di hende grandi, Señor. E yunan aki ta pidi awe meinta pa bo duna nan forsa, Señor, pa nan por atendé ku nan mayor, Señor Dios. Abo konosé, Señor, e mayor di nan. Abo konosé nan lucha kuné, Señor. I nan ta roga bo e meinta, Señor, pa Bo duna nan forsa, sabiduria kon pa handle ku e situasi aki, Señor. Nan no ke bandoná nan mayornan den e sirkunstansia aki, Señor. Pero Tata, nan ta sinti ku nan forsa ta kabando, Señor. P'esei awe nan ta roga na e fuente di forsa, Señor, ku Abo di, Señor, ku Abo ta duna forsa na esun kansá. P'esei awe meinta mi ta pidi bo, Señor, ku abo por renobá, restorá forsa nobo pa e dos rumannan aki, Señor. I duna nan, Señor, sabiduria pa sa kon mester handle ku e sirkunstansia aki, Señor. I ku abo por konfirmá nan ku esaki ta bo boluntat den e sirkunstansia aki. Danki, Señor Dios, nos ta pidi i nos ta gradisí Den e poderoso nomber di Cristo Jesus. Amen awe meinta. Cu Dios bendiciona bo y cu Dios duna bo san direccion. So mi sa cu no ta facil, pero Dios duna bo san direccion. Dios bendiciona bo. Amen. Awe meinta, asina nos a yega na e parti di final. Nos ta confia cu Dios lo bendiciona cada un di bo san peticion y concede Bo sa petishon awe meinta. Mi sa ku nos ta kanta un kantika promé ku nos bai den palabra. Amen. Awe meinta nos ta bai na e parti di, nos ta pidi e encargadonan cu ta pasa tuma e ofrenda di gratitud di Señor. Mi ke bisa bo, cada cos cu bo bendiciona Señor cune, bo inverti den Señor, Señor ta duna bo double back, amen. Nada den, nada cu bo duna Señor no ta bai perdi. Ke men, Señor lo debolbe bo back. I bendiciona bo grandemente. Amen. Awe meinta mi ta yama e personanan cu tin cu pasa tuma e ofrenda di Señor di gratitud awe meinta. I segun nos ta warda riba e personanan ei, nos ta bay canta un cantica awe meinta. Ku kurason yen di gratitut, nos a bin dilanti bo. Ku a yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Duna bo alabansa i dorashon. Oh, ku gratitut, Señor. Ku kurason yen di gratitut. Nos a bin dilanti bo pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Duna bo alabansa i dorashon. Orashon. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Nos ta yama Bo. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Danki, Señor. Nos ta yama Bo, danki, Señor. Danki, Señor. Nos ta yama Bo. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Ku bo a hasi pa nos. Ku bo a hasi pa nos. Danki, Señor. Amèn. Nos ta konfia Dios ku nos tur a partisipá ku un kurason agradesido. Señor ta bisa asina aki den Su Palabra pa nos hasi un palabra di orashon. Tin ku ta repartí i tòg ta haña mas. Tin ku ta retené mas di loke ta hustu, ma tòg ta resultá den pobresa. Ma e hende generoso lo prosperá, i esun ku duna di bebe tambe lo haña di bebe. Amèn. Para mi Proverbionan, mi ta bisa, mi ta bisa Proverbionan 11, 24, 25, hermano. Bon, laga nos resa. Señor nos Dios, Tata Eterno, we meinta ku un kurason gradesido, Señor. Nos ta dabo un ofrenda di gratitud awe meinta, Señor. Pa asina pa bendishoná bo hogar, bendishoná bo kousa, Señor. I asina pa yuda esnan den nesesidat, pa nan tambe por wòrdu bendishoná, Señor. I Tata, e sorto di ofrenda aki, Señor, ta hopi gra, bo ta kontentu ku e sorto di ofrenda aki i e ta segun bo boluntat tambe, Señor. Bendishoná kada unu, Señor, ku a ku a duna awe meinta, Señor, i a laga bo palabra por kumpli den kada un su bida. Nos a pidi gradisí den nòmber poderoso di Cristo Hesus. Amèn awe meinta. Amen, amen. Dios bendishoná bo i prepará bo kurason pa risibí e palabra di Dios. E gran salmista bisa, Mi a sinti bon ora nan a bisa, Laga nos ban n'e kas di Señor. Mi ta sinti bon den e kas di Señor awe-meinta. I mi ta kontento pa kompartí e palabra di Dios ku e pueblo di Dios awe-mainta. Hòmber i muhernan ku Dios a skohe den un tempu manera esaki i deklará nan di dje. Awe mainta pa e minutonan ku ta sigui mi ke papia di e tema, Señor, siña nos resa. Loke a motivá mi e tema aki ta nos estudio di djarason anochi, un Bijbel study masha interesante by the way, ku nos ta interes, nos ta invitá boso bini. Nos ta den e último dos seshonnan di e tema aki kon nos relashon ku Dios i nos mira e lugá di orashon den nos relashon ku Dios. Awe meinta Señor siña nos hasi orashon. Papia Señor siña nos, bo sirbidónan ta tende. Mi ta sigur ku bo konosé kristiannan, kreyentenan ku a stòp di resa. Mi ta sigur bo konosé hendenan, hende ku ta ferviente den orashon, ku lo ta lanta meinta. Mèrdia, atardi i orashon. I hasi orashon. Pero nan a stòp di hasi orashon. Mi sa ku bo konosé hende bo ta lanta tres or di mardigá tur dia resa pidi Dios pa algu. Ku tur nan intensidat i tur nan bon intenshon. Ma ora bo a keda resa, resa i resa, i parse ku miéntras abo ta lantá tres or di mardugá i parse ku Dios a bisti pijama i a bai drumi, despues di dos siman di resa, bo a stòp di resa òf bo a kansa. Mi sa ku tin hende ku awe mainta bisa, Ruman, bo sa, sí mi ta resa, pero mi a deskurashá. Ya mi no ta asina intenso mas den mi orashon pasobra mi ta resa i resa, pero mi no ta mira kambio. Pió ainda, ku kiko bo ta enkurashá bo mes? Kon bo ta enkurashá bo mes ora bo bin ta resa, por ehèmpel, pa un siervo di Dios ku ta enfermo? Un sirbidó di Dios, un predikador, un evangelista ku ta stima Dios su kousa, ku ta invertí su tempu, energia den den e kousa di Señor. I nos tur ta resa i tin kadena di orashon p'e ruman pa Señor restaur'é, p'e sigui hiba e kousa di Dios dilanti. I un malesa ta dale i entre mas nos resa, su malesa ta bai atras ku stapnan mas grandi. Kiko bo ta hasi ora aparentemente Dios ta silensio i Dios ta ketu? I ta komo si fuera ta bo mes bo ta papia kuné òf e orashon ta dal den e plafòn ei i bin abou bèk. Ki bo ta hasi ora bo bisa, Señor, habri un porta pa mi? Habri un porta pa mi, Señor, bo sa tur kos. Señor, habri un porta pa mi di trabou, mi no sa kiko ta awe mainta. Bo a bin ta pidi Dios. Pero mi ta roga Dios, habri e porta aki, ruman. En bes di e porta habri, dos otro porta a sera. Bo ta kla pa sigui resa? Bo por sigui kanta laman e bisa, Mi Dios ta bon. Bo por sigui bendishoná su nòmber. Ora bo pidi e Señor habri e porta aki, e situashon ta kompliká, e ta difísil, Señor. Abo so, Señor. Es mas, ora bo pidi Dios kos tan bon, Señor, touch e esposo aki, Señor. Libre e hòmber aki, Señor. Libre e muher aki, Señor. Hal'é, bo ta resa p'e, p'e bin na Cristo. Pero tambe por tende palabra di Dios. I ruman, entre mas bo resa, mas demoño e bira. Bo ta yama ainda? I aparentemente, ora bo stop di resa, e kon a drecha un tiki. E dos siman ku bo a resa, e hòmber, e muher ei, ta ta totalmente pa su kuenta. Ora bo fada di resa, de repente ora bo sinti ki lif, bo ta puntra, Bon, Dios, ki ta pasando aki? Ki bo ta hasi ora bo no ta komprondé Dios? Oke, bo ta pidi Dios pa libra un hende di su kadenanan, libr'é su adikshon, su komportashon. Señor, kambia e hòmber aki, kambia e muher aki, kambia e yu aki, o Dios. Lòs e yu aki, o Dios, di su kadenanan. I entre mas bo resa, ta komo si fuera nan ta bistié un kadena mas diki. Ki bo ta hasi ora bo orashonnan no ta wòrdu kontestá? Mi ta sigur ku lo bo tene algun testimonio di orashonnan kontestá. Lo bisa, Señor, danki. I den bo bida tambe lo bisa, Señor, e ta kontestá algun orashon. Mi mira di puntra bo sinceramente awe mainta, ki porcentahe di bo oracionnan Dios a contesta bo afirmativamente? 100%? Bo ta excepcion awe nochi, awe mainta. Awe mainta bo ta un excepcion. Ki porcentahe di bo oracionnan Dios a contesta bo? Lei bo tres aki, manera bo a desea. Boso por el a contesta bo si, pero no manera bo bisa Señor sorry. Ki porcentahe el a contesta bo manera bo a pidié? Djis laga e sink. E siman aki e cosnan bo a pidi Dios, bai a contesta. Entonces hoy mainta tin un discrepancia entre e e promesanan di Dios y e realidad cu nos ta biba. Ami ke sugeri cu tin algo robes. Laga puntra esaki, Òf ku nos, òf ku nos orashonnan, òf ku Dios. Tin un problema si. Tin, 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 tin un issue aki of entre nos ku Dios. Nos orashon ku nos di nos banda of di Dios su banda, pasobra berdat ta tin hopi orashon ku nos ta pidi i nos no tin kontesta manera nos ta pidi. Mientras Beibel ta yen di tekst, m'a lesa obviamente por lo menos 100 tekst. Ku mi Señor bisa bo, lo mi skucha bo. Pidi i boso lo haña. Bati i lo boso lo mi habri pa boso. Tur loke boso pidi den mi nòmber mi ta hasié. Si boso bini di akuerdo mi ta hasié. No tin nada imposibel. Mi ta boso Dios. Tèstamènt Nobo i Bieu yen yen di promesa di Dios. Pidi, roga, tur loke boso bini di akuerdo ku nesi orashon, mi ta kontestá boso. Ki bo ta hasi ora bo tin Beibel su promesanan den bo man, anto bo realidat ta ku nada un pasa? Tin hende ri laba mainta? Tin hende real, i ta mi straño, manera ruman ta ku mi, si ku bo mi ta papia. Mi ta piando ku mi mes tambe we mainta, si. Te tin bia ku mi a rabia ku Dios. Tin bia mi di Dios unda bo ta? Señor unda bo promesanan ta? Si bo di bo ta Dios, papia awo, move awo pa mi wak. Anto bo sinti vervelu? Ora bisa mi ta ketu tambe. Bo di ku mi bo ta responde, anto bo ta keda ketu tambe, Dios. Of hasi kos pio. Kiko bo ta hasi, ruman? Bo mainta, Dios yuda nos ku e tema aki. E promesa di Dios ta ku ku ta kontestá nos. El a bisa, Mi ta bendishoná bosnan. Tur loke boso pidi den mi nòmber, mi ta hasi. Dios a mainta ku Dios, aparentemente e problema no ta ku Dios. Problema ta ku nos. E bèrdat ku awe mi ke sugerí na bo, ku nos no sa kon hasi orashon efektivamente. So Señor Dios a bisa, Mi no por gaña. Oke Señor a bisa? Di, Paso no tin niun mas grandi ku mi. Hebreo kapítulo 6, Señor Dios di, Mi ta hura na mi mes. Dios di wak no tin niun mas grandi ku mi. Mi ta hura na bo, Francis. Mi ta hura na bo, Windsor. Mi ta hura na bo, Sherin, ku tur loke mi a primintí bo, mi ta kumpli. Dios e di mi ta mi ta manifest'é, mi ta sigur'é ku huramentu. Hende por hura faya, ma ora Dios hura, Dios no por faya. Ke mi awe meen e problema no ta tantu Dios, pero ku nos no sa kon hasi orashon efektivamente. Anto Beibel ta bis'é den Beibel di Promé Juan 5, 14 i 15. Ku e tekstnan e Beibel papi'é pa mi bisa ta nos awe mi mes awe. Promé Juan kapítulo 5 versíkulo 14 i 15. Ok? Nos no sa kon resa, bo ta e klave obviamente. I wak e tekst aki bon. Nada ta koinsidensia, Dios ta Dios. Bo sa Beibel ta bisa Dios ta papia un bia, nos ta tende dos bia. Bo mira ki tekst ruman ku awe meinta? Ma verwachtte bai riba e historia bo usa meinta awe meinta den den radio. Ma señor ku e tekst aki bo ta bai usa. Amen? Prome Juan kapitulo 5 versíkulo 4. I esaki ta e konfiansa ku nos tin. Ke mi Beibel ta bisa awe mainta pa nos tin konfiansa. Señor Dios ta papia, ta inspirá Juan pa skirbi e palabranan aki. Esaki ta e konfiansa ku nos tin su dilanti. Atenshon! Si nos pidi kualkier kos, ke me yam'é plaka, yam'é bida, yam'é salud, yam'é solushon pa un problema, yam'é arepentimiento, kualkier kos ku nos pidi, atenshon, e siguiente fase, ke ta bisa? Ripití atrobe. Kualkier kos konforme su boluntat, e ta tende nos. Ke posiblemente rason dikon nos a bin ta resa asina tantu, sin tende nada, sin a konte, pasobra nos no sa kon resa segun e boluntat di Dios. Somebody say amen in here. Ah? E, e bèrdat ora ku nos no sa kon resa segun e, pasobra e tekst ta bisa, si nos por a resa segun su boluntat, e ta tende nos. Wak Verso 5 awor, verso 5. Verso 5. I si nos sa, awor, awor, bo sa ke ta tende bo, ok? Ora nos resa segun su boluntat. Awor, si nos sa ku e ta tende nos, tur loke nos pidi, Nos sa ku nos tin e petishonnan ku nos pidié kaba. Oh, aleluya. E tekst ta bisa, si bo sa, si bo ta resa segun su boluntat, bo sa ku e ta tende bo. I ora e ta tende bo, bo por tin sigur tur loke bo a pidié bo ta hañ'é tambe. E di nos sa ku nos tin e petishonnan ku nos a pidié. Awe mainta, si bo sa di pidi resa segun e boluntat di Dios, Tur loke bo pidi, atencion awe meinta, 100% di bo peticionnan lo ta contesta den e nomber di Jesus. Amen. Amen. Ke mi problema ta cu nos, nos no sa con pidi. Awor, un ta, un ta Juan su ta bisa, wak e buki di San Mateo capítulo 6. Tende Jesus su mester, Mateo 6 versículo 6 te cu 8. San Mateo, e un Bijbelstudie, p'esei awe meinta mas cu cu un mensahe, make sure bo ta capta e mensahe cu awe meinta, e estudio cu awe meinta. San Mateo capítulo 6 versículo 6 te cu 8. Pasobra tin bes nos dedica hopi tempo na enseñansa tambe, pasobra hopi bes enseñansa ta keda. Tin bes bo ta predica y bo ta kende predica siman pasa bo no ni corda, ma loke bo siña si bo ta corda, amen. San Mateo 6, Jesus ta bisa ora ei, Ma abo, Ora bo ta hasi orashon, bai den bo kamber di mas paden. Nos a para hopi simana riba e tema di bai den kamber mas paden. E orashon kaminda bo ta bin bo so ku Dios ei. E orashon kaminda bo ta bai den e kuarto ei bo so. Bo ta prepara bo kurason i bo alma. Bo ta apartá. Bo ta buska un tempu bo so ku Dios. Bo quality time ku Dios. Kaminda bo por yora, sklama, habri bo kurason, e trono di grasa ke mabia ku tur konfiansa, bo por kont'é tur debilidat, tur frakaso, tur éksito, bo por yora kuné. E kuarto ei bo ta kòrda kon bo ta drent'é tambe? Ku alabansa, ku adorashon. Pero ora bo drent'é tambe ta nesesario, manera David a bisa, bo ta drent'é ku Señor, libra mi, limpia mi, o Señor, forma mi, o Dios. Tur loke no ta di bo kita pa mi por bini na bo presensia. Ora bo drenta e kamber ei di sekreto, e kamber di arepentimiento, e kamber di orashon, e kamber di bisa, Señor, renobá mi, limpia mi, pa mi por drenta limpio, Dios. Ora bo drenta e kamber ei, mi ke bisa bo, Señor ta bisa, i bo sera e porta ei bo tras, i bo hasi orashon na Dios, bo Tata den skondí, bo Tata ku ta mira den skondí, Lo rekompensá bo. Versíkulo shete. I ora bo ta hasi orashon, no keda ripití e mesun palabra manera e paganonan ta hasi, pasobra nan ta kere ku nan lo wòrdu tendí pa motibu di nan kantidat di palabra. Ma wak versíkulo ocho awor. Versíkulo ocho, P'esei, no sea meskos ku nan, pasobra boso Tata sa kaba kiko bo tin mester. Atenshon, ke men Dios su boluntat ya ta establesé, mi ruman. Dios sa kiko bo tin mester. I si bo pidi Dios loke Dios sa ku bo tin mester, bo ta hañ'é sigur. Ke men e sa promé ku nos pidié, e sa. Ke men awe meinta pa bo por saña orashon kontestá, bo mester sa kiko Dios su boluntat ta den nos bida. Santiago kapítulo kuater. Ok, nos mester sa, hopi bes nos no ta risibí, nos no sa kon resa pasobra nos no sa kon pidi segun e boluntat di Dios. Santiago kapítulo kuater versíkulo tres ta bisa e kla kla, San Mateo kuater vers, Santiago kapítulo kuater versíkulo tres, Boso ta pidi i boso no ta risibí. E ta papiando kinan ku kristiannan. Paganonan ta resa asina aki. E di boso ta pidi, ma boso no ta risibí. Pasobra boso ta pidi ku motibu robes, pa bo gast'é den boso plasernan. Ki mi Señor ke sugerí awe ku hopi di nos no ta risibí pasobra nos ta pidi kompletamente robes. Nos a sa ku bisa ku e bol, pasobra Juan ta bisa, si bo pidi segun e boluntat di Dios, Lanta fo'i bo rui den seguridat ku tur loke bo pidi Señor ta duna bo. O Señor, papia bo mente, revelá bo mes na bo yunan. Anto ban wak e ora ei e e orashon efektivo. Ban San Mateo seis, Hesus ta mustra nos kon pa resa efektivamente. San Mateo seis, versíkulo nuebe i dies. Un tiki mas abou. El a bisa bos, si nos bin resa, esaki nos tin mester. San Mateo seis, versíkulo nuebe i dies awor. Oke. Pues, e ta bisa, hasi orashon asin'aki. E ta siña nos resa. E di, Boso no sa kon resa, laga mi sa siña bosnan kon pa resa awe mainta. Señor, siña nos kon pa hasi orashon. E di bisa, Nos Tata ku ta na shelu. Nos ta kuminsá na rekonosé Dios komo Dios, amèn. Nos ta rekonosé komo Señor di señornan. Tata ta un proveedor, un protektor. E e di nos Tata ku ta den shelu. Bo nòmber sea santifiká. Bo ta Dios. Bo nòmber ta grandi. Bo ta eterno. No tin nada ku bo no por, Señor. Bo ripará ta alabansa. Señor, bo nòmber sea glorifiká. Bo nòmber sea santifiká. Mi ta hasi orashon, mi ta kuminsá na alabá Dios, halsa Dios, yam'é danki, bendi. E despues e drenta su tèmpel ku gradisimentu. Amèn. Drenta su tèmpel. Laga mi mutra bo kiko bo tata lo hasi ku tur bia ku bo yam'é. Tata, mi tin mester dje esaki. Tata, mi mester dje esaki. Algun bia lo wak bo telefòn, bo sabi dikon hopi bia nan ta nan ta no sa ta na mes skola esaki? Pasobra nan wak bo number, ai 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 ai. Un tin bia ku bo tambe ta sin kueba, so bo sa kaba ke ta pidi bo. A tin number nan bo bira e telefòn ku tur bia ke el a yama bo ta pidi bo algu, fia bo sèn, paga su kuriente, a miti un kuenta di Aqualectra, tur bia ke yama bo ta Aqualectra kòrta su kuriente, enfin, ora bo mira su nòmber, bo no tin un tendensia ku bo bisa ai ai ai. Bon por yama mi un bia, anto bo sinta tabel, kaba yama, un tin niun bia ke bo bisa bo, ey ruman, masha masha danki. Tur, bo ta bai bek, scroll den bo telefòn, tur bia ta kada tres luna pidi bo, ruman, Aqualectra, nan tin kòrta mi koriente, bo por yuda mi? Ke men bo meinta? P'esei Bijbel ta bisa, ku gradisimentu tambe laga nos petishon konosí dilanti di Dios. Laga mi bisa bo tin un kos ku Dios tambe tin ku nos tambe tin. Bo sa por lo general, ora un hende bendishoná bo, Papia bon di bo, bo ta sinti bon? Ey mi bisa bo, si, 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 bo, bo bisa bo, bo, bo pareha, ey dushi, ey mi ta hopi contento cu bo. Dios bendiciona bo mi casa. No tin dos manera bo. Segun bo ta halsa hende, no ta sinti bon, si of no? Of no? Bo sa bisa señora ki e palabranan ey? Bo sa bis'e? Bis'é awor ke mi tende, bis'é, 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 bis'é. Ha? Bo tende? Bo tende? Bo tende? E di amen, bo tambe. Bo ripará? Bo, bo sa ku tin un kos ku ora bo wòrdu alabá, bo tin un tendensia di duna bèk. By the way, tur loke bo duna bo ta risibí. Bo sa ku tur loke bo duna bo ta risibí? Wak hende banda bo i smile ku nan un rato esaki. Smile ku nan. Bo, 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 por lo general, bo, bo ta, bo ta, bo, bo tin un tendensia di, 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 di risibí bèk loke bo duna. Ta bisa bisa drenta mi tempel gradisimentu. Gra Dios ta sintié bon. I ora Dios sinti bon, mi ke bisa bo, e ta reis riba su tron i e ta bendishoná bo. Amen. Ke men di, kuminsá alabá bo Dios. Yam'é danki pa tur sirkun, Pablo di den tur sirkunstansia alabá boso Dios. Amen. Kanta p'es, mi Dios ta bon. Drenta su porta ku kantamentu gososo. Versíkulo, versíkulo dies. Tende orashon awo. Señor, laga bo reino bin. Mi ta kere den nos, nos komo den, nos komo den reino bon. Nos komo den un pais kaminda nos tin un reinado, reinado di paisnan Netherlands, ant, Reino Hulandes. Rei ta e kabes di gobièrnu. Rei Willem Alexander, nos rei, mi sa di, ya, nos ta yama e rei, pero ami ta un di rei mi tin. Ta e rei di rei, señor di señornan, haleluya, esei ta mi rei. Mi kòrda pa skohe ni otro rei riba tera aki, pero anyway, nan di ta nos rei, anyway. Pero e ta, e ta kabes di gobièrnu, bo ta ei? Dus, rei, señor, bin sinta riba e trono. Esei bo ta bisando kinan, Señor, abo goberná, abo reina, mi ta sede den bo man gobernashon, mi ta entregá outoridat, tur kos. Esei ke mester laga bo reino bin, Señor. Abo goberná, abo sinta riba e trono, abo dikta, Señor, mi ta entregá bo e timon di mi bida. Ok? Ku bo boluntat, ke mi ta entrega bo e timon di mi bida, Señor. Mi ta entrega tur kos den bo man, Señor. Bo sa e orashon? Señor, abo lo sa, Señor. O abo take care dje asuntu ki, o Dios. O Señor, abo handle. Bo boluntat sosodé na tera meskos ku na shelu. Ok? Dus e ta bisa ku otro palabra, Señor, e ta sugerí awe no, awe meinta, ke men di orashon mas ku kambia Dios, mester kambia nos. Hmm. Ke men bo orashon mas ku nos orashon kambia Dios. Orashon mester kondishoná nos pa komprondé, haña forsa i grasia pa aseptá Dios su boluntat. Oh, let me repeat it again. Let me repeat atrobe. Orashon mas ku kambia nos, orashon mester kambia nos aktitut, pasobra nos por kambia Dios. Pai ta bisa semper den su orashonnan. Amo ku siña nos resa ei. Di ora boso ta resa, kòrda bisa Dios e palabranan ei, Señor, duna forsa i grasia pa aseptá bo boluntat. Ken bo orashon mas ku kambia Dios, no, ta pa bo por aseptá, komprondé, biba e boluntat di Dios. Oke, awor, un hende lo bisa, oke, fine, pero kio bo di mi deseonan awor? Ke mi bida ke men gewoon Dios su boluntat? Pero mi tin bon notisia pa bo. Dios su boluntat pa bo ta bon. Laat mi repiti awe mainta. Dios su boluntat ta bon. Paso, ke mi e ta kondishoná nos pa aseptá e boluntat di Dios. Laga mi bisa bo na promé lugá. Dikon? Dios na promé lugá, Dios ta soberano. Ok? Dios ta hasi loke e ke, na e manera ku e ke, ku e hende ku e ke, ora e tempu ku e ke, na e tempu ku e stipulá, i e ta Dios. I ken nos ta pa puntra Dios? Job a kuminsá puntra Dios un bia, dela e puntra, e kuminsá kuestioná, e sa kuestioná Dios. Job di, Señor, tende ki, tende ki, Señor. Dikon tantu kos asina aki? Kuminsá kuestioná Dios. Señor, dikon tantu angustia, tantu pruebas ki Dios? Ah, puntra bo ta puntra. Hòmber bo ta? Bisti kasó. Muhé bo ta? Bisti saya. Unda bo tabata ta ora ama proponé na krea mundu, e universo aki? Riba kiko tera ta sostené? Ki ta pone spin bintikuater ora asina aki presis? Ki ta pone drai 365 dia rondó e sol? Ki ta pone luna ki tine tene? Kiko? Unda bo ta ta? Unda bo ta ta ora bo wòrdu formá? Ta bo a pidi pa bo t'ei? Bo a disidí pa bo t'ei? Bo a proponé pa bo t'ei? Ken a skohé bo meimei dje 250 mion simia ei? Di ken bida ta bin? Ken bo ta pa kuestioná Dios awemente? Ken nos ta pa kuestioná Dios awemente? Awemente e orashon pa komprendé boluntat di Dios. Dios ta omnipotente, mi ruman. Dios sa tur kos. Dios ta omnipresente. Es mas, tende su palabra aki, Salmo 139. Bo ta puntra Dios, p'esei puntra Dios kua ta su boluntat. Salmo 139 ta bisa asina aki. Salmo 139, versíkulo 14 segun mi. E dianan ku nos lo biba, skucha bon, tur dia ku nos lo biba, den tur kos ku nos lo pasa, ta skibí den Dios su buki promé ku nos biba nan. Salmo 139. Loke bos lo biba ta skibí den Dios su buki ke mi, laga mi si, desèmber otro aña, òf novèmber 30 próksimo aña, Tin skibí den Dios su buki eksaktamente unda bo ta bai ta, kiko bo ta bai hasi. Abo sa. Abo sa. Ke mi awe, ki bo ta puntra, ta kuestioná Dios? Bo konosé mañan? Bo konosé otro mañan? Bo ta pidi Dios pa un kos pa aki dos aña. Bo sa ku bo t'ei? Bo sa ku bo t'ei? Ke mi awe meinta, laga nos rekonosé ku Dios ta soberano. Anto e dia ku lo bo biba ta skibí den mi buki kaba. Ke mi e kosnan t'ei bo ta kaba. I nan no ta bai, loke Dios tin skibi den bo buki no, no ta bai ta diferente. Danki Dios siempre nos no sa tur den su buki. Bo ta blo puntra su boluntat. Bo ta blo puntra su boluntat. Bo ta blo kuestion'é, kuestion'é. Ke bo bisa bo den aki december aki bo ta muri den un aksidente. Tokó a brua, ha? Ke mester puntra Dios. Biba trankil, konfia Dios ku e ta na kontrol di su asuntunan. Amen. Ke mi awe mainta, na promé Dios ta soberano. Anto, tin bia ora nos ta puntra Dios e dikon e pakiko, number dos. Dios ta omnipotente, e sa tur kos. Ke mente, p'esei mi ta bisa bo, mas ku kuestiona, puntra Dios, kua ta bo boluntat? E di e pasonan dje hende ta ordená pa Dios. Ke en bo bida e ta hasi, nos ta sa predestiná. Bo sa bo fin ta konosí dilanti di Dios kaba. Dus en bes di bo kuminsá kuestioná, Dios sa tur kos i e ta diferente for loke Dios sa. Yahweh mi ainda kòrda ku tin bia bo ta puntra Dios dikon bo ta kaba komprondé kòrda tambe si ku tin den mundu aki plan di kosechá tene. Dios di tambe den su palabra, Galationan kapítulo seis, tur loke un hende planta e ta kosechá. Bo lawe mei laga mi sa bo, wak bon ki bo ta planta. Wak bon ki bo ta planta. Bo ta ke bo por planta un poko simia di anglo awe mainta. Bo por hasi kuantu orashon ku bo ke, mi ke bisa. Bo por pone kadena di orashon, yama guereronan poderoso. Ruman Franklin bin dilanti pa hasi un orashon. Ey, hasi kuantu ora, hasi un misa, mi sa di kuantu padre, kuantu pastor ku bo ke, bo ta resa, bo planta semi di anglo, e no ta bira pampuna. Ke mi den e bida aki algun biaha tambe tin kos bo puntra Dios dikon, pasobra tin kosnan ku nos a planta ku nos a kosechá. Pero mas ke esei, tin kos den e bida aki ku nos lo kosechá di Adam, di nos generashonnan. Ora piká drenta e mundu aki, piká, Beibel bisa piká i morto a pasa di generashon pa generashon. Ruman, tin kosnan ku ta determiná pa pasa kaba. El a bisa bo, Kristu no a muri pa salba nos dje bida di setenta aña aki. El a bin pa salba nos dje eternidat. Ta p'esei un kristian por haña kanser, por haña malesa, por haña tur kos, muri kawon! Nan por bula den bo kas, bula den kas di, den bo kaya. Nuebe kas salta tur bula den esun di bo. Pasobra Dios no a primintí nos, e di den mundu boso lo pasa tur aflikshon, meskos otro hende. Pasobra su promesanan ta eterno, amen. Pa si bo komprondé tin bia ora bo no ta komprondé Dios. Ok. Dus awe mainta e asuntu ta ku nos mester por komprondé e boluntat di Dios. Awor laga mi bisa bo si, Dios su boluntat pa nos ta bon. Jeremias 29 Hesus ta bisa asina aki, Ami sa e plannan ku mi tin pa boso. Ke e boluntat di Dios, atenshon awe mainta, e di mi plannan no pa kalamidat. E di mi boluntat ta pa boso tin pas i no kalamidat, pa duna boso un futuro briante. Amen. Awe mainta, Isaías 55, Señor di wak tende aki, Mi kamindanan no ta bosnan kaminda. Mi pensamentu no ta bosan pensamentu, mi boluntat no ta bo boluntat. Pero atenshon, e di mi boluntat ta mas haltu ku bo boluntat. Mi pensamentu ta mas haltu ku di bo. Mi idea ta mas grandi ku esun di bo. Bo mainta ke men di rest bo case awe. En bes di rabia ku Dios, no? Bo semper ta rabia pasobra bo no sa ki plan Dios tin. Dios su plan, e di mi plano ku boso ta gran. Tende Señor aki, e buki di Efesionan kapitulo tres, na esun ku ta poderoso, Efesionan tres 20, pa hasi tur kos. Ke ta bisa? Na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos, segun e poder ku ta obra den nos, pa hasi tur kos mas grandi, exceedingly, eksesivamente mas grandi De lo nos por pidi of pensa. Obviamente, ruman, mi, mi sa bo cuminsa comprende, ma obviamente. Dus en bes di rabia cu Dios, no, para ketu y sa cu Dios ta Dios. E ki bisa bo obviamente, tin bia bo no ta comprende mi, bo no ta comprende mi, ok? E no ta cabesha ni drumi. E di mi a bendiciona bosnan cu tur bendicionnan spiritual. Ke mene asuntu ta, nos mester por resa segun e boluntat di Dios. Pasobra Dios su boluntat pa nos ta kosnan grandi, ta kosnan bon, ta kosnan mas grandi nos por pidi òf pensa. Ke mene ora nos ta bin serka Señor, anto serka Dios e ora ei, atenshon, nos tin di siña resa, Señor, bo boluntat sosodé. Palabra no mester ta hopi asta. Bo ta kòrda e hòmber ei ku a bai ser den la jovementa? E hòmber a bai ser. E di Señor, un leproso. Dos palabra di, un letra, un frase solo bisa, Señor, si bo ke, bo por kura mi. Nada mas. E di, Señor, si ta bo boluntat, kura mi. Ke e hòmber ta bisa bo, si bo ke, bo por. E sa ku Dios por. Mi ta bisa Dios ainda ta, si bo ke. Ke nos orashon mester ta muchu mas, Señor, si bo ke. Hasié. Awor, obviamente, komo ser humano, nos por tin un preferensia. Atenshon awe meinta. Nos por tin un preferensha. Nos por tin un deseo. P'esei Beibel bisa, Pidi boso deseonan. Bo por tin un súplika. Bo por tin un petishon na Dios. Ma esei no ta e boluntat di Dios. Laga mi ripití atrobe. Ke mi, Señor, esaki ta mi deseo. Esaki ta mi anhelo. Esaki lo ta mi preferensia, Dios. Pero boluntat sí, bo boluntat sosodé. Bo nota e diferensha obviamente entre boluntat i deseo? Ke mi en realidat dilanti Dios no, bo no tin boluntat. Dilanti Dios mi no tin bolo, mi tin deseo, mi tin preferensia, lo mi deseá, pero mi no tin boluntat. Bo ta kòrda Hesus su orashon den Getsemaní? Tata, si ta posibel, Tata, mi ta preferá kita e kopa aki. Tata, mi no ke e kos aki. E krus a pisa aki, mi no ke bai mas, Tata. Ora mi mira e loke ta den mi, Tata, mi tin temor, mi tin miedu. Tata, e kos ta pisa. Ta su preferensha, si por saka mi fe dje kos aki. Sin embargo, mi su preferensha ta libra mi. Ok? Libra mi. Si ta posibel, laga e kopa pasa mi forbij. Pero, no mi boluntat, pero bo boluntat sosodé. Ke mi nos por bin ku preferensha serka Dios, pero nos por bin ku nos boluntat serka Dios. Ok? Pasobra Dios tin su mes boluntat. Anto hopi bia, by the way, tin bia Dios ta permití asta, laga mi bisa bo esaki, nos tin nos preferenshanan, tin bia nos ta insistí na Dios pa kumpli nos preferenshanan. Pero hopi bia Dios lo yuba bo pa bo realisá ku bo no tin ni preferensha ni idea mas, bo mester bisa, Señor, bo boluntat sosodé. Dikon hopi bia Dios lo permití bo asta frustra un tiki pa bo kuminsá komprendé boluntat di Dios? Bo ta kòrda un hòmber den Beibel yamá Jairo? Den e buki di San Marko bo ta hañ'é. Bo ta kòrda Jairo ta binse ku Hesus, i bisa Hesus, Tende aki, Señor, un hòmber kabesante di snoa, kristian. E ta bisa, Señor Hesus, mi yu ta, su yu ta malu serka di muri. Ke ta bisa Hesus? Señor, mi ke bo bin mi kas. Jairo ta duna Señor su boluntat. No e boluntat, duna Dios esta mandato, opdracht, Señor, bo ta bin mi kas. Mi ke bo bin mi kas, anto mi ke bo pone mi ban riba mi yu, anto mi ke bo san mi yu. Bo ta ban ku mi? Por fabor ban ku mi. Jesus ta kana kuné. Na kaminda, Beibel ta bisa bo, segun Jesus ta kuné ta bai, su kema ta kontentu. Ah, mira ei, e mi ta mira mi bisa alabá Dios. Danki, Señor, pa tur loke ku bo a hasi. Danki pa kompañá mi, Señor. Danki pa kamna ku mi, Señor. Danki pa ban ku mi, o Señor. Danki pa respondé na mi, o Dios. Danki, Señor. E tema Dios ta mustra Dios ta hasi loke e ke, tòg? No Dios ta hasi loke e ke, tòg? Na kaminda, segun Hesus ta kana asina aki, ta bin un muhé. Nan ta kanando bayendo e hòmber su kas. Ta bin un muhé fo'i un kaminda nan den banda ei. El a tende ku Hesus ta pasa. E di un momentu, Sinta bo kinan, sinta bo kinan. E hòmber ki ta hanshá Hesus ba mi kas. El no a lei Hesus mandato, el a bisa Señor, mi ke bo sana mi yu. Anto el a bisa Dios asta kon, ha? El bisa ku Señor, sana mi yu. Mi ke bo bin mi kas. Ken a bisa Hesus por a papia nan sana bo yu? Ken bisa Dios, hasi bo boluntat. E por Hesus por a papia nan bisa, sea saná kla. Ma e ta manda Hesus awor su boluntat, bin mi kas, pone man riba dje. Guess what? Na kaminda, e muhé ta bini aden. E muhé ta bisa Hesus ku touch, demo touch some di Hesus. Hesus ta para ketu. Hesus ta para. Hesus ta stop di kana. Hesus ta stop di kana asina ki e muhé, Señor ta bisa, Pote un hende mishi ku mi. Ma ken mishi ku bo, Hesus? Tin un hende ta dal den bo, ta dal den bo, dal. Hesus di, No, tin un hende ku a mishi ku mi. Un hende di fe, pasobra mi a sinti poder sali for mi. Bo a mira ei? E muher aki di kon, wak e muher di, si mi. touch e zòm di su bisti lo mi ta saná. Fe, e muhé di fe. E mi lo mi ta saná. El a kere, e sa touch Hesus. Hesus ta bis'é, Un hende mishi ku mi. Ma den esei e muhé ta temblá, ta bin meimei aden. E final di kuenta, Hesus bisa ta mi, e ta bisa su Señor ta mi. E Bijbel ta bisa bo, e muhé ei a konta Hesus henter e historia. Na aña 2001 mi a bai dòkter tal i tal i tal i tal, nan a mi tal remedio ku a bira pió. Na aña 2002 mi a bai un otro dòkter Henriquez, esei a nan mi un un remedi. Despues mi a bai e dòkter Leon, e pasa mi angua e banda. Despues mi bai un otro dòkter dje banda, despues mi bai e defuntu Sandon ku tambe a muri, mi a bai anai lo nan mi kiko kiko kiko. Despues nan a mi Trappenberg tambe di, despues un di ku mi operashon, mas operashon ku tambe ku el a kont'é 12 aña largu di historia, kasi un meia ora nan sigur eh. Segun e ta papia ku Hesus, mi ta makina mi kon Jairo kuminsá bira, komo kuminsá bira. Ki bo ta ora Hesus para? Ora falsu falsu, mi mi ki dia bo ta stop? Eh? Ma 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 ki ora bo ta stop? Ki ora bo ta stop? Segun e ta papia ku Hesus, ban pa ban. Segun e ta papia esaki aki, nan di mi bisa tende aki, stop di molestiá Hesus, bo yu a muri kaba. Awo Hesus ta bin aden. Bijbel bisa Hesus a tende kiko nan a bis'é. Hesus di kuné, Tende aki, kere solamente, lo bo mira gloria di Dios. Awo, Jairo no tin idea mas. Un momento, ora nan a bisa bo yu a muri, ki bo ta bisa Hesus awo? Ki bo ta bisa Hesus awo? Ki bo ta ordena Hesus awo? Ah, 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 bo mira, awo, unda bo idea ta? Unda bo plan ta? Unda bo boluntat ta? Unda bo boluntat ta? Tur a muri. Tur a muri. Hopi bia, ta p'esei tin bia nos ta frustra pa bo siña depende riba Dios, bo sa. Awor si bo no tin idea mas, bo no tin plan mas, bo no tin pensamentu mas, bo no sa ke mester buta man, bo a keda ketu ketu. Dios di, awor ta mi tempu. Tin bia ei Dios ke hiba nos. Kaminda bo no tin boluntat mas, bo no tin plan mas, Señor, hasi bo boluntat. Anto Dios mester bini aden, e di tende ki keda bo trankil. Bo sa dikon? Pasobra den bo pensamentu, den bo plan, bo boluntat tabata ta, no, pa mai kura bo yu. Dios su boluntat ta kon muchu mas grandi ku bo. E di mi ta bin lanta bo yu fo'i morto. Bo ta awe mainta? Tin un hende ta frustrando awe mainta, ta zundrando Dios. Dios tin un plan mas grandi ku di bo. Get up! Su plan mas grandi ku di bo. Oh, awe mainta, bo ta kòrda e otro historia tambe? Maria ku Marta. Nan ta bisa na yu ruda manda mahal bèrdat? Nan por bisa gewon manda bisa Hesus no, bisa Hesus tende ki papia un palabra sane. Nan a manda mensahe bisa Hesus no, legu mai fe kamin de taya bo ta bira bin Betania. Nan boluntat bin Betania wor aki pasobra bo amigu ta malo. Tin bia bo ta pensa bo yu di Dios, legu mai bin Betania. Nan tin un idea, sam bin e ta kura nan. Jesus ta hasi? Kue otro rumbo, ruman. En bes di Betania, kue kaminda pa otro otro direkshon, 180 grado diferente. Ah? Anto e ta keda aya banda kuater dia. I ora e bin, ora e bin, oh, e ta keda nan ta rabiá. Lo ta pensa hopi nos be. Nan ta rabiá. Tende Marta aki, Marta bin pafó. Ta kere bo ta bida nos kas tur tempu. Kristian mi ta, mi ta resa, mi ta duna ofrenda, mi ta hasi bon ku hende. Bo a siña nos kas tantu bia, aki bo ta komodo, aki anto si bo ta tei, mi ruman lo no a muri. Nta ku nesh palabra. Ai bisa mi ta hopi decep, esaki ta berdad, mi ta hopi decepciona den bo. Si bo ta tin mi yu lo no muri, mi ruman lo no muri. E otro ruman di bin pafó mesun kos. Ta bin pa, nan a bin pafó, ni sali keda, el a keda pa, el a tene, el a paden el a keda. E di ni sali, e di mi ta bai misa mas. Bo ta ei? Tin wenda bai mainta? Bo no ta kontestá mi, bo no ta hasi loke mi ke, bo ta hasi kos bira pió den mi bida, mi ruman ta muri tòg, mi no ta bai niun misa mas. Dios me libre! 92.7 mi ta bòlte e Facebook mi ta delete mes, pasobra mi no tin nada bai hasi. Si bo no ta tende. Maria keda paden. Te ora Hesus di ku nan, Manda bis'é mi ta aki. Ora el a sali bin pafó ku e mesun palabra, Si bo tabata akinan. Kasi ka ta bisa sin bèrgwensa, un ta aki pa kome, sin kurason, bo ta sin sintimentu, bo ta duru, bo ta malagradesido, hasi komo Dios. Mira kuantu kos mi hasi bon pa bo, mira kuantu bon mi a hasi, bo ta trata mi asina aki? E ta ku Señor, pero Señor a kende, Rustig, rustig. El a kuminsá, Hesus, un kos Señor di kuné, bo ruman lo biba. Dikon? Awor niun tin boluntat mas. Nan sa ki bisa Hesus mas. Lágrima so! Anto e ora Hesus a step in. E di, Mi ta e resurekshon i mi ta e bida. Esun ku kere den mi, anke e muri, lo e biba. Nan a pidi pa bin kura un enfermo. E di, Mi ta bin lanta un morto riba di kuater dia, un morto ku ya ta hole. Kiko den bo bida bai asina loke e kos ta hole kaba? Ku humanamente bo bisa e kos ta pèrdí, no tin speransa mas. Kiko den bo bisa Dios no a kontestá mi te e kos a basha abou den otro? Bo ta einan ta Dios su tempu, amèn. E Dios di milagro, einan bo ta mira e man di Dios. Ke men Dios su boluntat ta otro for di nos. Ke men nos, i Hesus ta bisa nan tambe, Mas tarde, bo sa dikon? Pa mi obra wòrdu mustra pa e gloria di Dios. Tin bia Dios ta tarda. E no ta kontestá na bon manera pa e mustra ku e ta Dios. Amen. Pa tur dia doble bisa Señor ta Jehová, Señor ta Dios. Ke mi awe mainta e sekreto pa orashon kontestá, bo mester sa di resa segun e boluntat di Dios. Mi ta bai konkluí den próksimo dies minüt pa bo komprendé e pida aki. Wak e buki di Romano ocho, Romano diesdos versíkulo unu i dos promé. Romano diesdos versíkulo unu i dos. Mi ta invitá bo djarason anochi, mi ta bai deep den e tema aki, bo ta welcome for di awor, pasobra bo ta bai distinguí kon konosé boluntat di Dios. Romano diesdos versíkulo unu i dos. Ke mes su ta resa segun e boluntat di Dios. P'esei mi ta roga boso. Pablo ta bisa wak, mi ta roga bosnan, pa medio di miserikòrdia di Dios, pa presentá boso kurpanan komo sakrifisio bibu. Ke ta bisa presentá nos mes komo kon? Sakrifike mi di Señor, mi ta nenga mi mes. Mi ta entregá mi boluntat. Ora bo drenta den kambia sekreto, Señor, mi no tin boluntat. Señor, hasi mi bashí. Señor, no mi ta p'esei bo esei cuarto secreto, esti miando pa bo sali for di bo mes pensamentonan. Sali tot den momento bo ta asina bashí di bo idea, bo, Señor, pa ami bira menos, mi ta presenta mi mes bo dilanti, oh Dios. Ok? Pa, pa bo, mi, mi curpa como sacrificio, mi ta bandona, mi ta nenga mi mes, oh Dios. Mi boluntad, mi idea, mi preferencianan, oh Dios, mi ta presenta mi mes como sacrificio bibo. Santu i agradabel, kual ta boso sirbishi spiritual di orashon. Versíkulo dos. Versíkulo dos. I no sea konforme mundu aki. Wak e tèks aki bon. Ma sea transformá pa medio di renobamentu di boso mente, ken bo forma di pensa mester kambia awe mainta. Bo forma di razoná mester kambia. Bo konsepto di orashon mester kambia bo mainta pa boso por komprondé i komprobá kiko ta e bon, agradabel i perfekto boluntat di Dios. Ke Beibel ta bisa bo mainta pa bo komprondé, bo mester kambia bo forma di pensa, bo forma di hasi orashon. Señor, haci Bo boluntad perfecto agradabel den mi. Pero un cambio mester pasa, pasobra normalmente, lamentablemente, si nos tur ta reza, nos no ta, nos pensamento, nos idea, y nos no ta habri casi. Ta p'esei awe mainta, cambia bo mindset. Señor, Bo boluntad, p'esei oracion ta pa cambia nos. Pero awe mainta, wak e buki di Romano capitulo ocho. Romano ocho, bintiseis i bintishete. Romano ocho, bintiseis i bintishete. Señor, papia bo mente, revelá, siña bo pueblo, Señor, siña nos kon resa. Romano ocho, bintiseis i bintishete. I dje mesun manera, atenshon, e Spiritu, ku ta e Spiritu di Dios, e Spiritu Santu di Dios, e ta bin na nos yudansa. Den nos debilidat, pasobra nos no sa kon hasi orashon manera mester. Hm. Keme eigenlijk, Nos no sa ni kiko pidi algun bia. Pero atenshon, ma e spiritu, oh, un momento, unda e spiritu di Dios ta habitá? Unda e ta? Òf unda e ta supos di ta? Unda e ta supos di ta? P'esei Pablo di bisa, mi ta, e di, mi ta dobla mi rudia pa Dios konsede bosnan ku Cristo por habitá den bosan kurason pa medio di fe. Loke pueblo di Dios tin mester mas ku nunka ta pa wòrdu yená ku e presensia di Spiritu di Dios. Loke pueblo di Dios mester no ta mas lès, mas informashon. Ok? Loke pueblo di Dios mester ta mas e Spiritu di Dios, e presensia di Dios. Aleluya! Mi por falta tur kos, menos e presensia di Dios. E ta bisa ora ei, e Spiritu ku ta den nos, e ta intersedé pa nos. Oh, un momento. E Spiritu di Dios ku bo a risibí ei, kòrda bon, bo tin e Spiritu di Dios i bo tin nos spiritu, a. Bijbel ta bisa tambe ku e Spiritu di Dios ta duna testimonio huntu ku nos spiritu ku nos ta yunan di Dios. Awor, e Spiritu di Dios ei, pasobra nos no sa kon hasi orashon, e ta intersedé pa nos ku kehamentu ku no por wòrdu ekspresá. Oh, awe mende atenshon. E Spiritu di Dios den nos ei ta intersedé. E palabra intersedé ta meskos e palabra wen ta un abogado ku ta representá bo, ta intersedé òf ta pleita bo kaso pa bo. Dikon? Ruman hopi be, laga mi sa bo, bo sa? Laga mi sa esaki. Hopi biano, abo sa bo kaso mihó ku abogado. Pero bo no konosé e términonan di hues, di abogado hurídiko? Awèl, bo kere mi. Ora nan bisa bo jurisprudentie, ora nan bisa bo productie kiko, bo ta keda, wat bedoelt u? Ora nan bisa bo, bo ta keda, bo ta keda, pasobra bo no ta komprondé e idioma. Ey? Anto otro kos ta, e abogadonan sa kon hues ta pensa. P'esei tin mi a bisa bo dende aki, stoi papia, no, stoi bisa bo keda ketu, keda ketu! Bo sa dikon? Pasobra bo sa kuantu hende ku nan ta na bai papia no, ora nan keda un bono di papia, nan a daña nan kaso. Pasobra e abogado sa kon wesnan ta pensa. E sa kiko nan tin di prueba. Ke mi hende ku ta intersedé pa bo konosé e sistema, e konosé kon wesnan ta funshoná. Ok? Dje mesun manera ke men di Beibel ta bisa nos ku nos no konosé pensamentunan di Dios, e mentalidat di Dios, e sintimentu, ma e Spiritu di Dios sí. Anto e ta papia pa bo, e ta boga pa bo, ke men den bo orashon, den bo alma, den bo interior, bo espiritu ta papia ku e Spiritu di Dios ku ta revelá kosnan na Dios. Amen. Ke men e ta intersedé pa bo, e ta roga, e ta pa, oh, ay Señor yuda mi, amen. E ta, e ta, e ta papia pa bo. Pasobra bo no sa ni ke mester pidi. Mi ta bisa, si bo papia bo ta daña e kaso mes, ruman. Keda ketu. Tin bia, tin bia abogado mester kuenta su man tene primer duro. Sin fabor, keda ketu, ba? Sa e papia. Pasobra bo no sa ke bo ta, bo ta brua tera. Ok? E ta intercedé. Oh, awe mainta. E ta bisa, e ta, e, e konosé idioma dje Tata. E konosé pensamentunan dje Tata. E konosé sistema dje Tata. Ta p'esei nos tin di siña, i nos tin un tereno awe mainta, resa den Spiritu Santu. Mi prende kos hopi hende sa di ki prayer and the Holy Ghost. Ku bo ta asina íntimo, parse bo ta den e kuarto sekreto, kuarto privá, ku bo ta asina konektá ku Dios, ku bo ta sinti i bo sa ku Dios su presensia t'ei. Bo a drenta limpi, bo a drenta ku alabansa, bo a drenta ku arepentimiento i bo sa, e by the way, no tin bes Señor, mi no tin ni kuminsá resa si bo spiritu no konfirmá bo presensia. Duna testimonio Dios ku bo ta huntu ku mi. Laga e bisa bo tin biendo bo kabei lo lanta para bo kuerpo ma e presensia di Dios ta hasi un kos ferfelu. E aura di e presensia di Dios ta un kos grandi mi ke bisa bo. Ora e spiritu di Dios e baha i bo sa ta presente ruman bo sa ku no ta bo mes mas. Bo no ta bo mes mas. Bo no ta bo mes mas. Mi ke bisa e spiritu di Dios si no e tin ban wak versikulo 27 tambe. Pero mi splika bo diki kos. Versikulo 27. Wak 27. I esun ke e spiritu di Dios ei. Ku ta i esun ku ta skudriñá e kurasonnan. Ken ta skudriñá kurason di tur hende? Dios. Ok? Ke mi Dios ta skudriñá kurasonnan. Anto Beibel ta bisa e Dios ku ta skudriñá kurasonnan, e konosé e mente di e Spiritu. Pasobra e Spiritu ta di Dios e ta. By the way, e Spiritu di Dios e tin mesun mente ku Dios. Pasobra e ta intercedé, atencion, e Spiritu di Dios ei ta cuminsa resa pa nos, intercedé pa nos, papia pa nos, pidi pa nos, scucha bon, conforme e boluntad di Dios. Keme ora cuminsa resa den Spiritu, atencion awe mainta, bo oracion ta conforme e boluntad di Dios, pasobra e Spiritu di Dios conoce e boluntad di Dios. I tur loke Spiritu pidi, bo ta risibí den e nòmber di Hesus. Lei mi sa bo mainta, this is real. Depende di teoria bo mainta. E ta real. Spiritu, ora bo, p'esei hopi di nos konosé intimidat den Dios, e kuarto sekreto ei, e momento di abo so ku Dios, kaminda Dios ta revelá, mi ruman. Laga mi sa bo mainta. Den un idioma ku bo por splika. Awe meinta nos no por splika esaki. Ta p'esei Bijbel ta bisa, e ta papia ku kehamentu ku no por ekspresá. Awe mi por splika bo, pero den bo ser, den bo ser, e Spiritu di Dios a pone pensamentu den bo ku bo sa ku no ta di bo. Pensamentu ku no ta di bo. Vishonnan ku no ta di bo. Mustra bo kosnan kla kla. Mustra bo kla kla. E Spiritu di Dios ei. P'esei nos mester di muchu mas di india ku Spiritu Santu. E ta revelá tur kos, ruman. Duna bo revelashon, ruman. Bisa bo gewoon, keda bo rustig. Awe bo ta kaberesa, bo ta topa un hende, ruman. Bo ta topa un hende, ta bisa bo un pa, ey, oh Señor, awe mainta. Ora bo hasi Spiritu di Dios, Señor, ruman, lo no bo kere. Bo ta sali bo di un palabra. Ta lanta un hende prediká e dia aki den. Nunka bo no mira e promé. Nunka entendé bo promé. Ma si e ta guiá pa Spiritu di Dios, no? Bo ta bisa, Ken a konta mi ki mi asuntu? Ken a kontegá ki mi Anto Spiritu di Dios a bisa bo, Mi ta manda un mensahero abo, lanta bo bai, pasobra mi di papia na bo awementa. E ta un hende, ta un hende ku masha tempu no manda un mensahe pa bo mente, ta manda e mainta ei. Bo ta bisa, anto bo ta bisa, No ta kasualidat. Dios kuminsá revelá su mes. Bo ta impreshonnan den bo, pensamentu den bo. Dios ta presentá kuadronan bo dilanti kompleto, ruman. Oh, mainta, e Spiritu Dios ta revelá tur kos. E, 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 e ta manda mensaheronan. Oh, tin bia, bo ta den su pres, e ta bisa bo, habri Skritura! De repente un tekst bira bo mente, bo no sa di unda, ruman. Anto e tekst ta papia na bo, no? Manera tawe, pasobra ta e mesun spiritu ku a inspirá Skritura ta biba den bo. Anto Dios ta revelá bo kiko ta su boluntat. E ta papia, e ta revelá bo su boluntat. Bo, bo ta kuminsá komprendé hasta sekretonan di Dios. Awe, oh Señor, Dios nos awe mainta. Ok? Ke men di, ta mas, ta mas pa bo tende, anto den bo, el a bisa awe mainta. Mi no sa ki idioma e ta papia. No pisa mi imitá su stèm, pero mi sa ku Spiritu di Dios ta papia kla kla na bo. I abo sa ku e ta papia na bo, ha? Abo sa, un kos bo ta bisa, Señor a papia. Bo sa, den bo alma bo spiritu ta testifiká, Señor a papia. Señor a revelá. Señor a mustra. O tin bia ruman, hende por duna bo dies konseho diferente, pero Dios ta revelá bo un kos totalmente diferente. Tu bo ta kla pa bisa den aki, bo sa Señor a mustra be. Mustra be. Su hermana ki bo ta kere. Un dia, nos ta kaba un servicio aki den. Mi ta puntra nos Señor, kiko ko nos tin di hasi? Nos ta, pandemia kaba. Nos pandemia kaba. Mi ta puntra Señor fin di semana, ki nos ta bai hasi? Pandemia kaba, nos kere sigui online aki. Nos ta bisa den e sala chikito patras ei. Den sala chikitu patras ei. Anto, bo sa, nos ta kaba e orashon, anto permití, den e momento ku nos biña, ma Dios danki. Lo ta mas bunita pa bo prediká ku un kámara so ta ferfel mester prediká ku hende rondó di bo. Señor di pará den e porta aki, unda tin nada ki no tin bus blanku pará akinan. Mi ta pará den por Señor di ku mi tende ki e lugá aki, Spiritu di Dios si ku mi asina aki, e lugá aki ta dos muraya so bo mester lanta. Dos muraya so bo tin di lanta. Ata dos murayanan, e el aki. Dios ta revelá tur kos den bo spiritu, mi ke bisa bo. Si bo biba intimi, no tin nada ku Dios no ta revelá bo. Punta i warda riba Señor. Señor papia bo sirbidor. P'esei orashon no mas ku keda papia, papia, papia. Si ta ta papia bo no tende. Saka te keda ketu Señor. Papia bo sirbidor ta tende. Revelá bo sirbidor. I den e momento i den forma ku mi no por deskribí ku sernan humano, Señor ta papia den bo espíritu. Pasobra e Spiritu Santu konosé e pensamentu di Dios, i bo ta kuminsá yama Dios danki pa su revelashonnan. Bo ta bai meinta? I terminando bai meinta abri bo Beibel, Promé Korintio dos. Señor, revelá e kos aki na nos. Hasi nan pa bo iglesia, o Dios. Promé Korintio dos. 6 pa mi ta lesa tekst be gewoon 2 Prome Corintio 2 6 pa 12 Spiritu ta revelá bo tur kos den momento di intimidat kuné ta bisa bo asta bo ta distinguí kla kla kua ta bo pensamentu for esun di dje laat mi ripití awe mainta e Spiritu di Dios ora e ta papia e ta distinto for bo mes deseonan tin ora bo ta bisa Señor no esaki no bo ta bai sa eksaktamente kiko ta di dje kiko ta di bo. Oh, e mi sa hopi ta wami ku kara, pero Dios si babo, Dios ki babo. Ai ora nos ba mas profundo, ta pensa su bisa nos no sa, e no a bisa bo nos no sa ku hasi orashon? E no a bisa bo nos no sa, ta pensa nos ta pidi sin haña? Pasobra ki babo na un otro nivel di konosementu di Dios, di intimidat ku Dios, di profundidat di Dios, ku bo ta konsiente dje presensha di Dios. ku ta testifiká den bo spiritu ku ke bo splika. Sin embargo, nos ta papia sabiduria meimei di esnan madurá. Sabiduria e kosnan ki ta di Dios. Oka? No, ma no sabiduria di e siglo aki. E kosnan ki ta kochi e siglo aki. Ma ni e gobernante di e siglo aki, kendenan ta muri bai. Versíkulo shete. Ma nos ta papia sabiduria di Dios den un, skucha bon mainta, esun ta un misterio. E ta hasta un misterio den mente, pero e ta real. E ta real. Anto lei misa bo ta kuminsa build bo propio historia ku Dios, ha? Bo ta siña, kurason Bijbel ta bisa hasta mi karnénan ta tende mi bos. Na prinsipio di mia bo ta bo ta kapta Dios bon. Pasobra bo ta madurá den orashon, ruman bo ta drenta e kuarto i no bo ora di bo ta kuminsa skucha masha leyé. Bo sa masha lei Señor a papia, Señor a revelá, Señor a mustra. Bo ta keda trankil. E porta ei sera, bo ta keda trankil pasobra bo mira tantu bia Dios a habri otro portanan. Amen. Nos ta papia sabiduria den un misterio. E sabiduria skondí, atenshon, ku Dios a predestiná promé ku e siglonan pa nos gloria. Bo ta ken ku ta awe mainta? Beibel no bisa bo ku bo dianan ku lo bo biba ta skibi den su buki kaba. Oh, e Maria, bo sa ken bo ta i kon serka di Dios bo ta, kon profundo bo bai ku bo Kreador. Oh, Señor, riba nos mas hundu awe mainta, mas hundu, Señor. Versíkulo ocho. E sabiduria ku ningun hende, ni di gobernante ni di e siglo aki no a komprondé. Pasobra si nan lo a komprondé esei, nan lo no a krusifiká e Señor di gloria. Versíkulo nuebe. Ma nos ta papia, manera para skibí, skucha bo, kosnan ku wowo no a mira, ni orea a tende, ni a drenta den kurason di hende, ta tur loke Dios a prepará pa esun ku ta stim'é. Den bo intimidat ku Dios, e Spiritu di Dios, e ta mustra bo kos ku bo wowo no a mira, Bo orea no a tende, ni a subi den bo kurason. Bo kurason ta bo deseonan. E ta mustra bo kosa mas grandi ku bo deseonan, mas haltu ku bo deseonan, mas ekselente ku bo deseonan. Na Esun ku ta poderoso pa hasi tur kos mas grandi ku bo pidi òf pensa. Di loke wowo no a mira, loke orea no a tende, ni a tende ta loke Dios tin prepará pa esun ku ta stim'é. Versíkulo dies. Wak versíkulo dies. Wak wak e kosnan. Anto e kosnan grandi ei Ku wowo no a mira, orea no a tende, ni bo mes un pensa nan. Pasobra atenshon na nos. Dios a revelá nan. Oh, djarason anochi no pèrdè eso. Mi ta bai den e tema kon Dios ta revelá. Dios a revelá nan pa medio dje Spiritu. Ken e Spiritu di Dios ta revelá bo kos ku bo wowo no a mira, ku hasta kosnan di futuro. Beibel no a bisa bo ora e Spiritu Santu bini mustra bo loke tin di bin. Ke mi hopi nos no sa ki futuro ta trese, nos ta puntra ta desesperá, Spiritu Dios a bin revelá bo hasta ki ta bin. Ruman, bo sa ku tin kos ku bo a mira ta bin? Bo sa tin, es mas, bo sa tin bia, mi, mi, mi wante, tin bia Dios ta revelá bo hasta. Tin hende, bo ta hasi orashon p'e, tur kos ta indiká ke ta bai biba, ma Señor a bisa abo, hende ke ta bai muri. Anto resa ku Dios pa entrega su bida. Pasobra hende ke no ta biba. Pasobra e ta revelá pa mi su spiritu. Pasobra e spiritu, atenshon, ku nos ta risibí di Dios, ku ta biba den nos, ku tin komunion ku nos spiritu, e ta investigá tur kos, asta e profundidatnan di Dios. Are you getting me today? Esaki ta keto awe mes, this is deep. E spiritu di Dios E ta investigá e konosé asta e profundidatnan di Dios. Ke mi Dios lo revelá bo no asta Dios su profundidatnan, mi ruman. Loke bo wowo no a mira, bo orea no a tende, Spiritu di Dios ta revel'é na bo. Te Beibel ta bisa ei, e Spiritu ta investigá nos, e ta revelá nan na nos asta e profundidatnan di Dios. Haleluya! Vers diesun. Ta obviamente esaki ta deep. No ta nada, keda pens'é, bai lesa e tekst bek di nobo. Pasobra, wak e tekst ta bisa, Ken konosé e pensamentu di un hende? Kòrda, nos ke sa e boluntat di Dios, tòg? E pensamentunan di Dios. Oké? Ken konosé e pensamentu di un hende, sino e hende su spiritu ku ta den dje? Ke nos tin un spiritu den nos. Oké? Nos tin nos eigen spiritu. Nos tambe ta krea spiritual. Nos ta kurpa, alma, mente i spiritu. Amen. Nos tin spiritu den nos tambe, spiritu di bida. Ok? Awor, ken konosé e pensamentu di hende sino su spiritu? By the way, bo pensamentunan ta den bo spiritu. Awor mi ta un tiki deep, un tiki deep. Bo sa ku pensamentu ta spiritual? Si bo habri serebro, bo ta haña un letra ei den? Ha? Bo ta haña un potret ei den? Bo ta niun pensamentu ei den? Bo ta amor ei den? Keme e kos ta den bo ser spiritualnan ta. Ok? Keme nos pensamentunan ta den nos spiritu di hende. Nos pensamentu ta kosnan spiritual. A ta bisa e ora ei, e hende spiritu. Asina tambe, ningun hende no konosé pensamentunan di Dios, e plannan di Dios, e boluntat di Dios, sino e spiritu di Dios. Oh! Awor versíkulo diesdos. Aleluya! Versíkulo diesdos. Awor nos a risibí no e spiritu di mundu, sino e spiritu ei ku ta bini di Dios. Oh, aleluya! E spiritu di Dios awor pa nos konosé e kosnan di Dios, e boluntat di Dios, e desishonnan di Dios, e anhelo di Dios, e plannan di Dios. Gratuitamente, ke men den profundidat ta e Spiritu di Dios ta revelá bo Dios su plannan. Pasobra e konosé mente di Dios i ta i ora e revelá bo Dios su plannan, bo ta resa, bo ta alabá Dios i bo ta aktua riba nan, pasobra Señor a papia. Bo sa komo esaki no ta teoria wei mainta, ta realidat. E Spiritu di Dios ta revelá bo e boluntat di Nos a risibí e spiritu di mundu, e spiritu ku ta bini di Dios, pa nos konosé e profundidatnan, e plan di Dios, e boluntat di Dios gratuitamente. Oh, aleluya. Tin mi bisa, esaki sak'é fe den bo bida, bo ta ei? Kita esei fe den bo, Dios ta revelá bo tur kos, ruman, tur kos. Versíkulo diestres. Kosnan ku nos tambe ta papia, no ku palabra siñá dor di hende. Obviamente ku no ku di hende kosnan ta papia obviamente. Sino palabranan siñá dor dje Spiritu. Lo bo tende obviamente no ta di hende. Lo bo tende hopi sermon ruma tempu ku manera esaki tampoko. Pasobra nan no ta di hende. Pero palabranan si tu kombinando pensamentu spiritual ku palabranan spiritual. Vers dieskuater. Vers dieskuater. Ma un hende ku no ta spiritual no ta asepta e kos di spiritu. P'esei bia nan no por resa na drechi, pasobra bo mester ta spiritual. Spiritu di Dios mester biba den bo, e mester guia bo. Bo mester biba den su presensia. Bo mester biba den santidat. Bo mester biba ku pres konsiente di su unshon ku ta riba bo. Beibel no a bisa bo, by the way, bo Beibel ta bisa e unshon ku ta riba bo ei ta hasi ku niun hende mester siña bo nada. Asina Beibel ta bisa nos. E di unshon ku ta riba bosnan ku niun hende mester siña bo. Su spiritu a revelá bo tur kos, ruman. Tur kos, hasta e profundidat di Dios, e boluntat di Dios. Oh, tin manera revelá bo kos ku lo spantá bo tin bia, ruman. Pero bo sa ku ta Dios. Pasobra ta spiritualmente nan ta wòrdu husgá, Efesios diesinku. Ma esun ku no ta spiritual ta husga tur kos, ma e mes no ta wòrdu husgá. Esun ku ta spiritual ta husga tur kos, ma e mes no ta wòrdu husgá dor di ningun hende. Bo ta ei? Ku otro palabra, ora bo ta spiritual, bo ta husga tur kos, e Spiritu di Dios a revelá bo tur kos. Pero ken por husga bo si Spiritu di Dios a revelá bo? Ken por husga bo si Spiritu di Dios a revelá bo? Vers dieseis. Vers dieseis. Pasobra ken konosé e mente di Señor pa instruié? Ke obviamente e mente di Dios ta e boluntat di Dios, ta e plannan di Dios, loke Dios ta pensa, Dios su idealnan. Ken konosé e mente di Dios? Pero e Spiritu di Dios si konosé e mente di Dios, ha? Mas skucha, wak e tekst aki. Ma nos tin e mente di Cristo. Mm-mm. Do you know how deep this is? Si bo tin e Spiritu di Dios, bo mente ta meskos ku Kristu. I bo ta beta asina in, bo spiritu ta asina interkonektá ku e Spiritu di Dios, Dios un kos profundo obviamente. Pidiendo Dios bo boluntat, bo ta pidiendo Dios su boluntat. Pidiendo Dios su boluntat, bo ta pidiendo bo mes boluntat. Pasobra bo tin e mente di Cristo, ya no ta bo ta biba mas. Bo a wòrdu krusifiká kuné, bo no ta biba mas. Bo spiritu ta sumergí den su espiritu. Bo ta asina interkonekta ku su espiritu ku bo pensamentunan ta su pensamentunan, su deseonan ta bo deseonan i bo orashonnan lo ta segun e boluntat di Dios. Pasobra nos tin e mente di Cristo. Obviamente, Señor, mi sa pa hopi hende des, bo ta bisa, Señor, bisa Señor kon hasié den mi, Señor. Duna mi bo espiritu. P'esei mi sa bo importante bo siña drenta den e presencia di Spiritu di Dios ei. E experiencia di bo cuarto secreto, e lugar solitario ei, caminda bo bai, caminda bo sinti, bo ta convenci dje presencia di Dios. Bo ta drent'é cu alabansa, bo ta drent'é cu Señor laba, limpia, saca loke no, pa bo bai deep ei, pa nada no stroba bo conexion cu Dios. I bo ta kere tur e Señor papia, tin bia un ora, dos ora, Señor, mi no ta bai si bo no papia. Mi no ta bai si bo no revelá. I den bo espíritu, ku idioma ku ami abo no por splika, Dios ta konfirmá ku ta Su boluntat. Ku Dios bendishoná bo mente. Mi ke hasi un orashon pa bo mente, pa Dios Bo no bin topa mi alabansa bisa Spiritu Santu Dios baha riba nos. Toke den seu. Mi ke hasi un orashon na final obviamente. Spiritu di Dios. Ami ke dis resa pa Spiritu di Dios baha den bo. Spirit of the toke den seis. Juan Franklin mi ke bo tambe bin. Nos hasi dos orashon. Pasobra Bijbel bisa si dos bin di akuerdo kualkier kos, dos hende, Señor ta hasié. Awe mes nos hasi orashon pa e Spiritu di Dios por baha riba e pueblo di Dios. Baha. Si abo bisa, Señor, mi ke bai mas diep ku bo, Señor. Mi ke konosé bo, Señor. Mi ke pa bo Espíritu baha profundo den mi. Lanta para hoy mainta. Espíritu Santo di Dios, baha ariba nos. Spiritu Santu di Dios, baha riba nos. Drenta laba, limpia i forma, Spiritu Santu. Santu di Dios, baha riba nos. Bo sa Apòstel Pablo den Efesionan 3, e di mi ta dobla mi rudia pa Señor concede boso pa boso ora yená ku e plenitut di Dios, ku Cristo por habitá den boso kurason pa medio di fe, i boso ora yená ku e plenitut di Dios. Mi ruman resa awe mainta pa Spiritu di Dios por baha den lugá aki, baha den hende, den mente i kurason awe mainta, i e revelá e boluntat di Dios, e profundidatnan di Dios, e maravianan di Dios, e plannan di Dios, e milagernan di Dios, kosnan grandi. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta resa. Señor nos Dios, Tata, nos ta alabá bo pa bo palabra, Señor. Danki awe meinta, Señor, ku aba revelá, Señor, E kosnan profundo di bo, Señor Dios. Pero awe meinta, Señor, nos ke eksperensiá loke bo Palabra ta bisa, Señor. Oh, yes, God. Nos sa, Señor Dios, ku loke bo a papia atraves di bo Palabra no ta un teoria, Señor, ma ta kosnan real, Señor Dios. P'esei, Tata, awe meinta, nos ta pidi bo, Señor, i nos a komprondé Ku nos tin mester di bo Spiritu den nos, Señor Dios. Yes, God. Pa nos por resa segun bo boluntat, Oh, Señor yes, Dios. God. Nos tin mester di bo Spiritu Santu awe Oh, meinta, yes, Señor. God. Pa nos por tin e plannan ku abo tin, Señor Dios, pa nos. O Tata awe meinta, Señor, nos ta pidi bo laba limpia, Señor, si tin kosnan ku ta stroba te ku awor, Señor. Pa bo Spiritu Santu por ba, Señor Dios. Tata awe meinta nos ta roga awe meinta Señor cu abo cu bo sanger precioso Señor por laba Señor tur obra di scuridad riba nos mente nos alma nos boluntad Señor por wordo buta un banda Señor Dios ranca Señor awe meinta tur cos cu raiz Señor Yes God. y planta di bo Spiritu Santo Oh yes God. Pasobra Yes si bo God. Spiritu Santu ta den nos, Señor, nos ta un hende nobo, Señor Dios. I berdaderamente aba bisa, esun ku e Spiritu ta guia, eseinan ta e yunan Yunan di di Dios, Dios. Señor Haleluya, Dios. si Señor. I bo yunan, Señor, bo ta revelá nan bo plan. Yes God. Bo plannan, bo O Señor, profundidad, nos bo ke Dios. ta bo yunan. Nos ke ta tin bo Spiritu Santo awe meinta, Señor. I Tata, i nos por a hasi e obranan di Dios riba karetera, Señor. Señor, nos a mira un manifestashon, Señor, primeramente ora bo disipelnan tabata kana ku bo. Pero ora e Spiritu Santo a ba, Señor Dios, nos a mira un movementu, Señor Oh, yes, Dios, grandi, God. Señor. I bo a primintí nos ku den e último tempu Sí, aki, Señor. Un bia mas bo ta bay hasi e Oh, hazaña yes, aki, God. Señor. Yes, God. Ku awe meinta, Señor Oh, sí, Dios, Señor. Yes, por ta e God. dia ku abo, Yes, Señor, God. ta bati bo Spiritu Yes, Santu, Señor. Oh, Señor, bati bo Spiritu Santu Yes, awe God. meinta, Señor. Ungi nos Yes, awe God. meinta ku e Spiritu Santu, Señor. Oh, I ku yes, nos por God. mira un movementu Oh, sí, kuminsá. Señor. No atraves di forsa humano, ma atraves di e poder di e Spiritu Santu, Señor. O Tata, awe meinta nos ta roga Bo awe meinta, hasi esaki den nos. Hasi nos kada un awe meinta por tin e eksperensia aki kaminda e Spiritu Santu ta papia den nos, Señor, i ta guia nos, Señor. Tata, danki, Señor Dios, ku Bo ta usa un hende imperfekto manera nos pa hasi un obra perfekto, Oh, Señor sí, Dios. Señor. Danki, Tata. Nos tin boka pa bisa, Señor, i gradisí Bo, Señor, pa e kosnan grandi, Señor, ku Abo ke hasi, e plannan grandi ku Abo por ke hasi ku nos. Sí, Señor. Tata, awe mein, Tata nos aki. Hasi bo maravianan atraves di nos. Mustra nos bo plannan. Revelá nos bo plannan, Señor. Oh, yes, God. I Yes, usa God. nos Yes, God. manera abo so por, Señor. Yes, God. Nos ta pidi awe Yes, mainta. God. I nos ta roga den e nomber poderoso, e úniko nomber, Señor, e nomber di Hesus. Oh, yes, God. Nos tur ta bisa. Amen. Amen awe mainta. Tata, bo bisa, Dios bendiciona. bo bisa nos awe mainta, Señor, den bo palabra. Si dos bin di akuerdo kalke kos, bo ta tende nos. Mi ta uní ku ruman Franklin awe mainta, Señor. I mi mi ta uni ku apòstel Pablo awe mainta den Efesionan tres. I nos ta dobla rodia di kurason na bo dilanti awe mainta, Señor. Pa e motibu aki mi ta dobla mi rodia dilanti di e Tata, di kende henter e famia den shelu i riba tera ta haña su nòmber, pa e por konsedé boso awe mainta. O Señor, hasié awe mainta konforme e rikesa di bo gloria, Señor. Nos wòrdu fortalesé ku poder pa medio di bo Espíritu den e hende interior. Pa asina Cristo por biba den nos curason meimei di fe. I nos teniendo rais bon pegá i fundá den amor, por comprendé huntu cu e santunan cual ta e anchura, e largura, e altura, e profundidad, pa nos conocé e amor di Dios cu ta surpasá conocemento, i cu nos por wordu yená awe mainta, Señor, cu e plenitud di Dios. Baha, Señor. Drento, Dios. Laba, limpia, forma, Señor. Awor, na Esun cu ta poderoso pa haci tur cos mucho mas abundante di loke nos por pidi of pensa, segun e poder cu ta obra den nos. Na dje sea gloria den e iglesia i den Cristo Jesus, den tur generacion, pa semper i semper. Amen. Tuna nos bo Espiritu awe meinta. Spiritu Santu di Dios. Baha riba nos. Awe mene kero pa risibié. O Señor, tin kurasonnan habrí awe mente, Señor. Drento, Dios. Laba, limpi i forma. Yena nos. Duna nos awe mainte mente di Cristo, o Dios, cu Bo Espiritu por habita den nos y cu nos por bira hombre y mujer di oracion cu ta reza segun Bo boluntad. Segun e Espiritu ta revela nos Bo boluntad, nos bira oracionnan eficiente y mira cosnan grandi pasa y pronto Cristo bini. Trece nos mañan mainta pa nos servicio evangelistico. Nos pidi nomber Jesus. Amen. Nos ta sirbi un Dios maravilloso. Cante awe mainta den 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 do. Nos ta sirbi un Dios maravilloso. Nos ta sirbi un Dios maravilloso. Cu ta haci cosnan excelente. E ta santo y grandi, todopoderoso, Señor ta bon pa mi. E solo mi adora, pase ta merece mi amor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta walanta mi. Cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den ki condicion haya mi aden. Un cos mi sa, cu mi Dios ta maravilloso. a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá, Dios. No ta importá den ki kondishon mi haña. Un kos mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Mi ta sirbi un Dios maravioso, ku ta hasi kos ekselente, e ta santu i grandi, todopoderoso, Señor ta bon pa mi. E so lo mi adorá, pas'e ta meresé mi amor. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá, Dios. No ta importá den ki kondishon mi haña. Un kos mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá, Dios. No ta importá den ki kondishon mi haña. Un kos mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, kuantu